Ayyuz xawem, ayyuz xawem. Netmenna kan tgeɛɛdem da. Llayf-a qa twalam nhar-a aqa-neɣ di liɛtiṣam, ass-a zi tendint Xiruna. Taḥiyya ɛaliya i marra lmunaḍilin, marra laḥrar. Neqqar-asen billa neccin ass-a zi tendint Xiruna aqa-neɣ x lmabadi-nneɣ mazal ɛad. Lṣumud tumma lṣumud. Neccin lhadaf-nneɣ i ɣar-neɣ hiya lmuɛtaqalin ssiyasiyin ad asen-d-arxun. U di ǧiht n 27, in ca Llah. U netmenna-yasen ccifa d ṛṛeḥmet i lɛaila-nsen marra yetɛeddaben akid-sen. Tanya ḥetta rebɛa n aytmatneɣ yeǧǧan, waxxa wa ǧin bu di leḥbusat, aqa-yen ɛewren, hama aqa-yen di Arrif, ffan, niɣ hama aqa-yen di Mrič, niɣ hama aqa-yen di Sebta, ra nihnin tɛanan s waṭas, waxxa wa ǧin bu di leḥbusat, walakin aqa-yen di ccariɛ, aqa-yen di zznaqi, iɛeddu xasen rraz, iɛeddu xasen jjuɛ, ra nihnin aqa tkama tsemma tsufriɛen, ra nihnin qa tɛeddaben. Ij n nnuɛ n tteɛdib nneɣni twani kidi. Ij n nnuɛ n tteɛdib nneɣni twani kidi. Iwa netmenna i tawmat-nneɣ i d-aneɣ iḍeffaren ad partajan. Aqa-wem ssa ad ḍḍaɣ qa-yi di ṭumubil, ad ḍḍaɣ mayemmi wa zemmaɣ ad ssiwreɣ s jjehd ɛla ḥsab jjiran, fehmem niɣ lla a aytma, ɛla ḥsab jjiran qa ṭṭsen, di ccariɛ wa zemmaɣ ad ssiwreɣ s jjehd, u netmenna i aytmatneɣ, u ḥetta ca n ijjen mara ixs akineɣ d-igeɛɛed, ad aneɣ-d-issek invitation, ad nesgeɛɛed, niɣ ad as-ncerreḥ. Aqa-wem aneɣ ay aytma, aqa-wem aneɣ ssa zi tendint Xiruna, aqa-wem aneɣ mazal ɛla ṣṣumud, aqa-neɣ ɛla ṣṣumud, ixs ad ayi-tsemḥem, wa zemmaɣ ad ssiwreɣ s jjehd. Ttaɛliqat ay aytma, wa twaliɣ ca, wa twaliɣ ca, wa d-tgeɛɛid walu. Lmuhim, ca ḥedd ixs ad issek, ẓer. Ttaɛliqat walu ay aytma, ssineɣ min yewqɛen. Ay aytma, azul dinni, azul dinni. Aqa-wem aneɣ dani kidi. Semḥem-ayi x wawal, ma ssiwreɣ s jjehd waha ay aytma. Aqa-wem aneɣ ay aytma. Lmuhim, aqa-wem ha ddewla ɣa upital aqa-t dani kidi. Lmuhim, ad dewreɣ ɣa ṭumubil bac akiwem d-ssiwreɣ cwayt. Azul xawem ɛawed, akiwem d-dewreɣ cwayt, tuɣa ḍḍaɣ zi ṭumubil, mayemmi ay aytmatneɣ qa twalam, iwa iwdan qa ṭṭsen di barra, la ḥess, la ṣṣdaɛ, la walu. U neqqar-asen i aytmatneɣ lmunaḍilin yeǧǧan, i d-yeǧǧa lḥurqet, yeǧǧan da di Uṛupa, niɣ wa ǧǧin ca di Uṛupa, niɣ yeǧǧan di ca n temcant, neqqar-asen ssa ij n taḥiyya ɛaliya marra i laḥrar. Neccin d awmaten, ixs ad nejjet lxilafat-nneɣ, ixs ad nmunet, ixs ad negget fus g fus, rebda nesɣuyu x manawiya, walakin s min i ɣa nekka ɣa lmabadi, ad naf ca n leḥwayej ttjarrant-aneɣ, ijjen itceqqa g wunneɣnit. Mayemmi neccin laɣlaṭ i ntegg, netɛawad-as, ntegg-iten. Lɣalaṭ ad t-negg nhar ad as-nɛawed tiwecca. Mayemmi neccin, i d aneɣ-yejja i d aneɣ-ijja, mayemmi yeqqim urifi, tmenɣa ɣir g urifi. Mayemmi yeqqim neccin arifi, lɛadu-nnes huwa d arifi. Mant ssabab neccin nuḥer nessiwer x ttesriḥ, nuḥer nessiwer x umuni, nuḥer nessiwer qa ta, nuḥer nessiwer qa wa d ayasari, qa wa d ajumhuri, qa wa lla, qa wa maṭalib, qa wa. Anhar-a, mamec inna ijj n umatneɣ aǧǧi-nna, neccin wa ǧi bu ntettar i rmexzen bac ad yaxu aytmatneɣ. Ntferreḍ xas, wa ntferreḍ x rmexzen asen-d yaxu. Wa ǧi bu neqqar-as axu-yasent, qa waggin ca, la, la. Axu-yasent s uɣir xak. Mayemmi inna waggin walu. Neccin wa ntettar walu ɣir rmexzen. Neccin ntferreḍ x rmexzen. U zid ɛawed, lmaṭalib nhar-a, wa qqimen nxu neccin netteqsa x lmaṭalib. Nniqa neccin neffeɣ x lmilef lmeṭlabi. Lmilef lmeṭlabi ffɣen xas aytmatneɣ, i xas yeffɣen qa-yen di lḥebs. Qa tɛeddaben-ten, ḥedd qa yetɛeddab-ten, ḥedd qa swaruyen-ten, ḥedd qa neqqen-t, ḥedd qa kul, wa nessin ca min itewqiɛen. Ḥaqiqa, lḥaqiqa, mumkin ac iniɣ ḥetta lɛaila n lmuɛtaqalin wa ssinen min itewqiɛen. Wa ssinen min itewqiɛen. Tessnen ijj n ḥajet tameẓyant. Zeɛma, mamec twariɣ nec. Neccin nhar-a, da di Urupa, qa-neɣ di tmurt n lḥurriya, di tmurt n lqawanin, di tmurt n waṭas n leḥwayej, bac ad nekkar ad nekk fus g fus, ijj ad iwec fus i wenneɣnit, bac ad nekkar ad nesbedd aydud-aɣ, ad nexzar anu ɣer zdat. Neccin ami d-nusa ɣer tmurt n uɣrum, tamurt ujiwun, tamurt n lḥuquq. I nekkar ɛad ad nejbed g aytmatneɣ, ijjen ijebbed ammu, ijjen ijebbed ammu, ijjen ammu. Deg awayt akk d mani ɣir aytma. Deg awayt akk d mani. Deg awayt akk d mani. Naṣir Zefzafi ijmeɛ tiqebbar marra, Mulay Muḥend ijmeɛ tiqebbar marra. Kenniw tekkarem ad tɛeǧǧem kulci. Ijjen itceqqaf di lɣerb, ijjen itceqqaf di ccamal, ijjen itceqqaf, a weddi, la ilaha illa Llah, waha. Nxu neccin min das-neqqar, ssa zi temdint Xiruna, neccin qa-neɣ da neɛtaṣem nhar n ljemɛa, neccin neqqar-asen maɛlic, maɛlic, i ɣa nemsefham tagi Urupa tkmer. Ad ksin ijj n nhar, ad gin ijj n lmubadara xaṭar. Ad ffɣen marra, ad gin liɛtiṣam marra, deg ijj n nhar, di ijj n 3 ayyam. Ma tessen ad teqqim di ttarix. Twarid mara irifiyen gin littiḥad weḥden manaya d umeqqar, ad gin di Urupa tkmer, 3 ayyam niɣ d 4 ayyam di Urupa ma tkmer, marra Urupa tessawar zzaysen. Marra lḥal tessawar zzaysen. Ijj n ḥajet xaṭir jiddan i ddula muftarisa. Walakin neccin la nerha gwaya, gwaya, qa wa, qa nhar n tiwecca, qa nhar n 16 di Paris, nhar n 16 g Antwerpen, Barcelona nhar n 29, nhar n 21. Qa manayenni taxeṣṣart i neccin, taxeṣṣart i neccin. Twarid manayenni, tawi ma-neɣ taxeṣṣart i neccin. Neccin nxeṣṣar, aytmatneɣ itɛeddaben di lḥebs qa xeṣṣaren. Muhim, min d umɣini. Muhim, ijj n lḥala la yurtha. Nxu neccin da, matalan, da di Katalunya, tra ɣa-neɣ 21, tra ɣa-neɣ 29. Maci muckil. 21 ad as-neḥḍar, 29 ad as-neḥḍar. Imant lmuckil i dinni? Dinni ijj n lmuckil. Hiya, aytmatneɣ i d-ɣa yasen zi Urupa, wa zemmaren ad ac-d-asen nhar n 21, ad ɛeqben nhar n 29. Mustaḥil. Mustaḥil. Manayenni isfeccar bnadem, mant ssabab. Mayemmi 29, nemsefham, negg-as liɛlam, nhar deg aytmatneɣ di Barcelona, rebɛa n aytmatneɣ, nnan-ac waxxa, nemsefham x 29, qqimen rebɛa n aytmatneɣ nneɣnit, u yemken wa ten-yiwiḍ bu rexbar. Ṣafi, d wenni netta. Rxu ffɣen ggin-d 21. Neccin wa ɣaneɣ bu lmuckil. Qa yewqeɛ-aneɣ wazɣat, azɣat 37, yewqeɛ-aneɣ nefs lmuckil. Negga 37, dḥan wa ǧi ggin-d lmasira nhar n 28, niɣ nhar n 29, niɣ nhar n 21. La, min iweqɛen, azɣat. Tḥaraben. Tḥaraben. Tḥaraben 37. Tḥaraben, wa ǧi ggin-d ca n lmasira qber-nnes, niɣ awarn-nsen, la, la, la. Ffɣen-d mubacara, tḥaraben. I min iweqɛen lɣalaṭ-nni, Wa qa newḍa days nefs cckel, nefs lmuckil, nefs iwdan, nefs ṭṭariqa. Qa neccin ixeṣṣ a nṣeḥḥa laɣlaṭ-nneɣ a ṣaḥbi, ixeṣṣ a nṣeḥḥa laɣlaṭ-nneɣ, ma negga laɣlaṭ wa netɛiwed bu a negg laɣlaṭ. Ixeṣṣ a nuc fus fus i umatneɣ, umatneɣ ad aneɣ-d-yuc fus, a neffeɣ ɣa ccariɛ a ṣaḥbi, mi kenniw yuɣin. Wa teǧǧi bu qa tmenɣiɣ niɣ ca n lḥaja, lmuckil tafed ij n bnadem, ij lɛadad n yiwdan tɛeddaben-ten. Ca, neccin qa netbuṣa ya wax ij xun nneɣniṭ. La qa lawamir, qa tin, qa la, qa nca deg, wayen ɣa tegged ljamahir cceɛbiya, ad ṛaḥen mani ma xsen. Lmuckil yeǧǧa min yeǧǧan, s min i d-ɣa yeffeɣ ijj-nni. Matalan, lmasira, cek wa thajam ca, egg lmasira-nnec, ɛazu-d x yiwdan ɣa k-d-asen. Ya sṭa wa teqqa bu qa tɛeẓẓan aya. Tɛeẓẓiḍ ixef-nnec nnit, wenni iccaten di ca n lmasira, itɛeẓẓa nnit ixef-nnes. Mubacir, egg ttaɛbi'a, ɛazu-d x yiwdan ɣa k-d-asen, sbedd, xdem-as, egg ttaɛbi'a, xdem-as, maca wa tɛeẓẓi umac. Umac arifi wa tɛeẓẓi. Mara tzemmɛed, dik rrujula bedda kis. Bedda kis nhar-nnit. Nhar-nnit bedda kis. Ruḥ uc-as fus-nnec. Netta ad ac-d-yuc fus-nnes. Tuyaḍ ɣer zdat, wa ǧi tceqqaf deg umac, umac ad ak-itceqqaf. Manay-nni wa tikwid mani. Wa tiwi mani. Wa ḍum tizbuca nnatija. U neccin nessen ɣar-neɣ aytmaten-nneɣ tɛeddaben, qa ma ssnen niɣ lla. Mara bnadem itegg ɣa uro, uro yejjen, a wellah ḥuma, ad tettɛicem lɛa'ilat, bɛaḍ n lɛa'ilat yettsufriɛen, wa yufi min ɣa ccen, niɣ wa yuɣ tɛeddaben, ṭaḥen ɣa Dar Lbiḍa, tkafasen ɣasen, rɛyud yeggwad, iḍbiben, rehrac, d lmaraḍ, muhim kulci mund. Ixeṣṣ bnadem ad yuc fus i ufus i umas, a kis ibedd ag umas. Neccin ijumhuriyen, men ḥeqqhum ad ilin d ijumhuriyen, ma xasen tazzred-nni, qa ra nihnin d irifiyen. Ra nihnin nhar ad ffɣen-d x muɛtaqalin. Ra nihnin nhar ijumhuriyen ffɣen-d nhar ad teqqan awal-nsen. Wa ijumhuriyen, tetteqqan aca muɛtaqalin siyasiyin. Sazyen din xiruna neqqar-asen muɛtaqalin siyasiyin d imezwura. Lmabadi min ɛna i bnadem, wa d ɣir uḥerḥer. Min ma ixs yeɛna, yeɛna. Iwa, ntmenna, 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 ntmenna zeg aytmaten-nneɣ ad weɛɛan, ad weɛɛan, ad weɛɛan, ad bedden ag waya, waya. U ntmenna zi laḥrar marra yeǧǧan. Tsemma d lixtilafat, ntmenna d lixtilafat, wa ntmenna d lixtilafat. Lixtilafat tnaqacent. Tnaqacent. Mara ɣak lixtilaf akid-i ṣṣbeḥ manay-nni. Manay-nni lixtilaf yessufuɣ ajmuri d aṣebḥan. Walakin cc min das-neqqar i aytma, ad xtalfen, ad pinṣan, ad xzan nnatijat, min yessufuɣen, min wa yessufuɣen. U ayyuz xawem dinni ay aytma, u ntmenna ǧirt-aɣ saɛida, u qa neccin aqqa-neɣ da, nhar-a qa di din xiruna, aqqa-neɣ da nikidi da, ddula-ya ufit ara, aqqa-neɣ da nikidi, ar nhar n ljemɛa in ca Allah, u ayyuz xawem ay aytma.